Vawizana ei thupui ding chu ringna leia lunginsietna umzie le Isu Krista cross-a a thi a, dan a sukbang tahai kha iem a na ti kha ei inchuk tlang ding a nih. Krista chu ama ringtuhai po ta dingin felna an hmu theina dinga dan sukbotu a ni si a, ti hi Paula'n a hril a ni a. Mi tam takin hi thu an hang ṭhangsan hin, an hang tiem hin, cross-a Isu a thi a inthok khan dan a bo ta, dan zawm a ngai ta nawh an ti pha hlak a nih. A sap ṭawnga inziek dan hi a fie deu am ka hriet naw a. For Christ is the end of the law, for righteousness to every one that of believe, ti a ni a. Krista chu a ring taphawthai ta ding chun felna an hmu theina dinga dan tlungtawpna a nih, tinahai khawm a ni awm e. Le ei thuhril a hung fie nawk zuol theina dingin tekhi thu ka hmang rim em em, fie ka ti em em el si, ka nun mi sukfietu a inthokin hung ṭan nawk ka nuom a. Ringna lei chauha sandam ei hung ni dan hang lut hmasang ei ta. William Wilson an ti hi America rama um a ni a, dakpu a sum a, a that a. An man a, dan ang taka ro an hang rel chun khai hlum ding a ni a. Jail-a chun an hang sie ta a. Jail sunga chun dan a bawsiet ngai ta nawh. Ṭha takin a um a, ieng dan khawm kha a bawsiet ta nawh a nih. Nisienlakhawm, jail sunga dan a zawm ṭhatna khan thi dinga a chungchang an relna kha iengti kawng khawmin a ṭhiek thei ta nawh a nih. Jail sunga ṭha taka dan a zawm lei khan ngaidam a ni thei chuong ta nawh. Khai hlum a ni ding tho tho a nih. America ram President pasarina Andrew Jackson a hun lai kha a lo ni a. Chu chun mak tak el, ring naw deuin khai hlum ding a nina inthok khan a ngaidam tlat el ta a. Thiem an changtir ta a, Supreme Court tienga thupui po po chu a va chingfel pek ta a nih. Wilson chu ngaidam a ni thu inhriettir dingin jail-a chun an va fe ta a. Ngaidamna lekha chawi pumin jail kawtkhar chu an hang hawng a. Wilson chu beidawng takin a lo inṭhung ran a. Amiruokchu chanchin ṭha a sungtu phak reng reng naw kha a na chun a hung ri ta a nih. Wilson, ngaidam i ni tlat el. Ei ram lal tak President Andrew Jackson-in a ngaidam che a. I thupui po po chingfel a ni e. Hung suok rawh, an ti ta a. Tan in kawtkhar khawm chu an hawng pek a nih. Nisienlakhawm Wilson-a hin chu chu a ring ngam tlat naw a. Sawt tak an hrilfie hnung khawmin, ngaidamna lekha an inhmutir hnung khawmin a awi thei naw leiin an maksan ta a. Andrew Jackson-a kuoma chun an va hril ta a. I ngaidamna kha Wilson-in a ring nuom nawh, an va ti a nih. Chu naw liem a ta dingin iengkhawm thaw thei kha bak ka nei ta naw a. Supreme Court thu thu ni raw se, a ti nawk ta a. Supreme Court roreltuhai, judge-hai kuoma an va hriettir chun, lal takin a ngaidamna khawm an za naw leiin, a ring nuom naw leiin, thi tlak a nih, an ti a, an khai hlum ta a nih. Ieng leiin am Wilson hi a thi ti inla, iengtin am dawn in ta? Dakpu a that leiin khai hlum a nih ti inla in pawm am? Dakpu a thatna leia thiem naw inchangtirna a khai hlum ding a nina inthok chun, thiem inchangtir a ni ta a, ngaidam a ni hmin diem ta. Tuta khai hlum a nina san ruok hi chu, ngaidam a ninahai, lunginsietnahai kha a ring nuom naw leia khai hlum a nih. Chuong ang char chun Evi le Adamhai bawsietna leiin an thlahai po po chatuona bohmang dingin hi khawvel jail zaua hin convict, thiem naw inchangtir ei ni a. Ieng ang khawmin dan chu ka zawm sa saw e hang ti inla khawm, ei dan zawm ṭhatna leiin chu chatuona inthoka bohmang ding thiem naw chang ei nina inthok chun ei fihlim thei ta naw a. Amiruokchu Pathienin a mi hmangaina chu inpak tlakin an langtir a. Misuol thiem naw inchang ei ni zing laiin, Isu Krista ei ta dinga cross-a a thina zara ei bawsietna popohai a mi ngaidam a. A thlawnin thiem a min changtir a. Krista Isu ruolin a mi keitho a. Krista Isu ruola sukhring ei ni thu hi a hung puong ta a. Nisienlakhawm chu chu i la hriet naw a, kei khawmin ka la hriet naw a. Kum 2000 ding lai an puong tak hnungin kum 1965 Christmas tawm khan hi thu hi Thlarau Thienghlim a inthawkin ka lo hriet thiem ve ta a. Ka ṭhat hmasak lei dam, zu ka dawn naw lei dam, dumziel ka hawm naw lei dam, thil suol ka siem hmasak leia sandam ni lovin, ama ruot le lunginsietna lem leiin a mi lo sandam, sandamna lampui a mi lo hawng pek diem ta. Hi tieng panga hin mi fela mi hung puong lovin, thubuoi ei neina tieng, Pathien lungril tieng thiem naw chang ei nina tieng hin Kristan a thina in thiem a min changtir ta a. Pa lung a awi ta a ni ti hrietna hring chu ka lo chang ve ta a. Chu ngaidam ka ni ti hrietna chun hi tieng pang hi a hung them ta a. Hi tieng panga ka felna thu khin hi tieng pang hi a hung them hring ta a. Lawmna leiin ka bienga mitthli a hung tla a. Sandam ni inhrietna ka lo nei ve ta a nih. Wilson hai chanchin opposite chi hi Russia rama thil a tlung ve bawk a. Russia sipai sumkawltu, accountant ei ti ang chu. Chu pa chun pawisa inkhel a lo ching a. Sipai sum tam tak kha a rukin a lo fak ṭeu el ta a. Ziek hmang seng a lo ni ta naw a. Man suok a lo ni a. A chungthu kha a lo rik khawp el a. Dan sang tak sipai dana chun thiem naw inchangtir lo niin kap hlum ding a lo ni ve ta a nih. Nisienlakhawm ama khawm hi jail sunga a um lai khan a fak ru ta naw a. Dan chu fel takin a zawm a, nisienlakhawm chu chun kap hlum ding a nina kha a pumpeltir thei chuong ta nawh. Ama chunga khawm hin thil mak a hung tlung ta a. An ram lal tak Czar-a an ti a. A hming chu Nicholas I an ti hi a na. Kha pa hun lai kha a lo ni a. A tina mi tam tak a um, chu pa khawm chun lunginsietna in a ngaidam ve tlat ta a. A bat po po kha a thung pek ta a. A ngaidam a nih. Nisienlakhawm hi sipai tlangval sumkawltu hin ngaidam a ni ti reng reng a lan hriet naw a. Lungngai takin nu le pa le a unauhai hmu ngai ta naw dingin, lungngai takin a thi ding a ni ti inhriein jail-a chun an dawm kun zing a. Nisienlakhawm Czar-a Nicholas I hin lunginsietna in khaihlum ding pa chu a ngaidam tak leiin, chu thu chu hril ding chun jail-a chun an va fe nawk ta a. Wilson ang tho khan a lo ring ngam der naw a. A awi el thei si naw a, a hlim thei naw a nih. Nisienlakhawm a lainahai, a laibunghai, a mi ring zawng takhaiin Nicholas I-in a ngaidamna le a hming sign hai an hang pek chun, ngaidam a ni, lawm takin hung suok el rawh. Khang khan lung ina inthawk khan hung suok el la, i zalen a ni el annawm. Ring el rawh, lal takin a ngaidamna che hi awi rawh, an hang ti khan, tak tak am a nih, a hang ti a. Ni e, an ti a. Chuongchun, thu tak tak a ni ti a hriet a inthawk chun, lung ina inthawk chun a hung suok ta a. A bienga mittui a luong ta a. Nicholas-a kuoma hin mi ṭhuoi ro, a ti ta a nih. Nicholas-a kuoma chun an va ṭhuoi tlung a. A hmaa va ṭhingṭhi a. Ṭap hawm hawm le lungsiet takin, Lal tak, kei sipai ring um lo, ram hmelma, misuol thi tlak hi, ka bat po po i mi thung pek a. Lunginsietnain i mi ngaidam a ni ti ka hriet hin, ka lawm taluo. Tuta inthawk chun ka dam sungin nangma ta ding le Russia ram ta dingin ka nun hi hlan veng ka ta. Ka thi ni chenin i ta dingin ringum takin ka hringna inhlan veng ka tih, a ti a nih. An hril pei dan chun Czar-a venghimtu security guard-a khan an ruot a an ti a nih. Chu Nicholas ta ding chun a ringum em em a, sawrkar ta ding khawmin dan le thupek chu a lo zawm ta a nih. Ngaidam a ni tak lei khan ka ta ding chun sipai sum fak ruk nawk a thieng ta e, a ti thei chuong naw a. Sipai sum fak ruk nawk peina dingin Nicholas khan a ngaidam bawk naw a. Khang po po kha sim ta dingin a ngaidam a nih. Chuong ang bawk chun nang le kei hi khawvel suola tlu ta hnunghai hin ei thilthaw ṭhat le ei dan zawmna leiin hi jail sunga ei thilthaw ṭhatna hin Pathien a suklawm zo ta naw a. Chatuona boral ding ei ni ta reng reng a. Chuong anga bohmang ding ei nina hunbi a hung kim lai tak khan Pathien chun a naupa khat neisun ei ta dingin a hung tir a, cross-a hung thiin, chu zara chun a thlawnin thiem inchangtir ei ni a. Ama chun ei thilthawhai ang ni lovin, ama ruot le lunginsietna lei lemin a mi sandam a, a tih. Chu lunginsietna chu leilung insing hma deiin Krista Isua chun a mi pek ta a, a ti a. Timothe thawn hni bung 1 chang 9 chang 10-a khan. Chu thu chu hre der lovin hi khawvela hin sal le suok niin ei vak vai a. Rethei takin thlamuongna nei lovin ei lo um hlak a nih. Amiruokchu chu chanchin ṭha chu vantirkohaiin Bethlehem daia an hung puong a. Vawisun in ta dingin Bethlehem khuoa sandamtu Lal Krista chu a pieng ta. Chu el chu ni lovin Calvary Cross-a a thi a, a tho nawk hnungin Pentecost nia Thlarau Thienghlim hung tlung khan inchuktirhai hmangin van hnuoi mihriem sak zinga mi sandam ding hming dang reng reng a um nawh. Isu Krista hringna siemtu inthata kha Pathienin Lal le sandamtu dingin a changtieng panga a chawimawi ta a. Ama hming lei chau khan suol ngaihnathimna ei lo chang ta ti hi an hung puong a. Chu chu miin a ring nuom phawt chun a ta dingin hringna lampui hawng a ni ta a. A ta dingin sandamna lampui chu hawngin a um ta a. Tukhawm a ring nuom le ring ngam taphawt khan ring hla lova, "Aw, ka va lawm de," tia jail ei tangna inthawka ei hung tlan suok el hin, ei ring chara inthawk hin hi tieng panga hin zalenna a hung tlung nghal a. Ei ring char le a mi lunginsiet ni lovin, chu lunginsietna leia sandamna thil thlawn pek tiemsa um diem ta chu ring ngai lo hin a hlimpui thei naw laiin, Thlarau Thienghlim sinthaw zara thuhriltuhai fe tlengin a lungril chu sukvarin a hung um a. A lo ring ngam char minute a inthawk khan, khi tieng panga Pathienin naua a lo inbukna le mi fela a lo inbukna chu hi taka hin lawmnain a hung inṭan ta a. Inpakna hla siemtu chun, "Ṭina hmuna ka um ti i min hril, ka ṭi i min hne pek ta. Ka ring char le a lunginsietna ditum a hung lang," a ti ta a nih. Russia ram sipai sumkawltupa khan Nicholas-in a ngaidam a ni ti a ringna leia khaihlumna kha a pumpel a ni am ti ta inla, a dawnna an kal el thei. Ni e ti khawm ei um el thei. Nisienlakhawm a ring hma deia inthawk khan lunginsietna leia thiem inchangtirna a dawng ta lem. Nang le kei khawm hin Isu Krista hming khawm ei hriet hmain, ei ring hma dei ta khan, Calvary-a Pathien lunginsietna chu a lo puk kawi ta a. Sandam ei ni theina dinga Pathienin a thilthaw theina po po chu a lo thaw ta a. Amiruokchu chu chu ei ring nuom tlat naw chun chu chu ei hringpui thei si naw a. Wilson-a khawm khan a ring nuom naw tlat leiin a hringpui ve thei naw a, a thi pha ta a nih. Eden bawsietna leia suola intum, suola tiem ei nina po po kha chu Calvary-a hin Pathienin a mi chingfel pek ta a. Chu chu miin a ring phawt chun a ring nuom taphawthai chu an ring ruol ruol khan chu lunginsietna chu an lungrila a hung tlung nghal a. Lawmna le hlimna le thlamuongna an hung chang hlak a nih. Chu chu vawizanin Kristienhai hin ei hriet chieng a ṭul a. Rom bung 3 chang 21-a, nisienlakhawm tuhin dan le zawlneihai inhriettir angin, dan lovin Pathien felna chu suklangin a um tah. Chu chu Pathien felna Isu Krista ringna leia, ama ring taphawthai ta dinga suklanga um chu a nih, a tih. Dan lova Pathien felna hi Krista leiin ei nei a nih. Amen. Krista chu ei aia ṭawngsie phur chu lo niin, dan ṭawngsia inthawk chun a mi tlan suok ta a. Thinga khaikang taphawt chu ṭawngsie phur an nih ti ziek a ni si a. Hi hi ei pieng hma daiin an lo ziek tah. Chuongchun tuhin chu tisa dana um lova, thlarau dana um lema, Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Krista Isu hringna thlarau dan chun sunna le thina dana inthawk chun a mi sansuok ta si a. Rom bung 4 chang 5 chun, nisienlakhawm thil thaw lova, Pathien hre nawhai thiem inchangtirtu chu min a ring lem chun, a ringna chu a felnaa ruot a nih. Hieng thuhai hi a va hang inril de. Einihai chun sim hmasak leia Pathien hi ei chunga lungawi dingin ei ngai. Ei thaw ṭhat hmasak char le mi hung pawm ve dingin ei ngai a. Zing ṭawngṭai ei fe tei mak lai deu chun sandam ding niin ei inring. Ei pei nawk naw deu chun sandam naw dingin ei inngai hlak. Ei thil thaw ṭhat a hin thlamuongna le thlaphangna ei innghat vel mei mei a nih. Nisienlakhawm Pathien thu ruok chun, sin khawm thaw lo, Pathien khawm ngaisak lo, thiem inchangtirtu ring lem chu a ringna chu felnaa ruot a nih. A ropui ka ti em em a nih. Chutaka chun ei cham hman rak ta naw ding a nih. Ngaidam ei ni tak lei khan, ngaidam a ni tak lei khan, dan a bawsiet zui pei phal pek a ni tah tina ni am? Nakie ta ei hril tak a kha, a ni nawh. Ama khawma a nuom ta bawk nawh, bawsiet nawk kha. Kha lunginsietna mak mawi le ditum ropui taluo khan a nun chu a hluosip ta a. A pu ta dingin dam sungin thi chenin ringumin a lo um ve ta a. Chu chu piengtharhai nun dan ding khawm a nih. Isu Krista lunginsietna mak takin misuol Pathien khawm ngaisak lo ei ni laiin, thiem a mi lo inchangtir a, Krista leiin naua a mi lo inbuk elna hi min an lo hriet thiemin mak an ti taluo a, an lo lawm taluo kha. A ngaidamtu hmangai let vena an hung ṭhanghar ta a. Thi chena a dan le thupekhai zawm hi an lo nuom hlak a nih. Cross-a khan Pathien danhai chu a bo ta an nawm ti hi min an hril hlak kha a ni a. An le cross-a khan ngaidam ei ni tak leiin Pathien dan thusawm pekhai chu thai hmang a ni tam tihai chu hang inchuk tung pei ei tih. Hi milim in hung en hin in hmu thiem thiem ka hriet naw a. Isu Krista cross-a a hang thi a, Tetelestai, a kin ta tia a hang khek char khan, a hrang a chat a, kha char le lir a hung innghing a. Pathien biekbuk puonzar pindan, zani zana ei hril, biekbuk daidantu puonzar kha chungtieng panga inthokin a hung thler ur ta a. Chu chun hmun thienghlim tak le hmun thienghlim daidanna popo kha a suklang ta vawng a. Chu chun biekbuk rawngbawlna popo, hlimthla rawngbawlna kha a cancel ta a. A hluihlawn ta a nih ti a hung tarlang a. Chuongchun Kolosa bung 2 chang 14-a Paulan hi thu hi hrethiemin, batna lekha thupeka ziek ei chunga um, a mi kal hlaktu chu a thai bo ta si a, chu ngei chu cross-a a hemdein a lak hmang ta si a. Chuongchun fak thu amanih, dawn thu amanih, ruoiṭhe ni thu amanih, thla thar thu amanih, chawlni thu amanih, tukhawmin soisel naw raw hai se cheu. Chuonghai chu thil hung tlung dinghai hlim a nih. A tak ruok chu Krista ta a nih. But the body is of Christ. Ei bawsietnahai popo mi ngaidam ta, batna lekha thupeka ziek ei chunga mi dodal hlaktu kha a thai hmang ta a. Chuleiin chun fak le dawn thu a dam, kut ni thu a dam, thla thar thu a dam, chawlni thu a dam, tukhawmin insoisel ta naw raw hai se cheu. Chuong chu thil hung tlung dinghai hlimthla a nih. Shadow, things to come. Thil hung tlung ding hlimthla el a ni e, a hung ti ta a nih. Chuongchun Rom bung 10 chang 4 kha lo tiem nawn nawk ei ta. Krista chu ama ringhai po ta dinga felna an hmu theina dingin dan sukbotu a ni si a. Hi laia hin Isu Krista ring taphawthai ta dingin Felna Krista zara ei dong theina ding khan dan tawpna a lo nih ti hi Paula hin chieng takin a mi hlo hril a. Chu chu mi tam takhai fe suolna dingin Setanin a hung hmang ve tlat el hi a pawi em em a. Hi thu Paula'n a hril hin Pathien dan, moral law an ti hlak, ṭhatna dan thienghlim Pathien rorelna innghatsan kha a bo ta a tina a ni am ti kha ei sui chieng a ngai ta a nih. Isu Krista an hemde ruola an hemsa danhai chu ienghai am a na ti kha ei zuk sui a ngai ta a. Chu chu a tawi thei ang taka ei hang hril pur pur dan ding chun, hlimthla rawngbawlna, zani zana ei inchuk tahai, inthawina, Krista entirtu dinga inthawina fak le dawn popohai, an kut ni le an kut Sabbath chawlni popohai kha Cross-a a hemde ta, a thai hmang ta ti ei hriet thei a nih. Chun Mosie dan lekhabua a bata an bat tlat, mit aia mit, ha aia ha, mi ke a suklik chun suklik pek ve nghal ding ti phuba lak nghalna dan kha Lal Isu khan phuba reng reng keiin ka lak ding a nih. Tukhawmin phuba reng reng in lak ding a ni nawh tiin hi dan hi a hung suk bo ta a. Chun Abraham kuoma Isu Krista Pathien Naupa nuhmei thla inthawka hung pieng ding, chu thisen suokna a zara sandam an lo ni ding thu an lo hriet theina dinga an thla naupasal taphawt chu ni riet nia sertanna dan an tihai khawm kha Isu Krista thisen a suok ta hnung chun sertanhai kha a lo ngai ta naw ti kha ei hriet thei ta bawk a. Krista Isua chun sertan hi iengkhawm a sawt naw a, tan naw khawm hi iengkhawm a ṭhahnem bawk naw a ti ang khan. Chu el baka chun Sinai tlanga hnam thienghlim, Lal puithiem chi ni dinga thuthlunga a lutpuina a kha a taka an hlen suok zo ta naw leiin, van lal nau anga ṭapna Kalvari-a chi tin ṭawng tin an danglam ta naw a. Israel hnam vo bik nina kha a um ta naw ti hi Pathien biekin, biekbuk puon zar a thler char inthawk khan puong suokin a lo um ta a. Chuleiin chun hieng ang Mosie dan, kut Sabbath, kut fak le dawnhai, danhai Isu Krista lo entirtu sertanhai khang dan popohai kha cross-a a tawp ta ti ei hriet a nih. Thil hung tlung dinghai hlimthla ti le a tak ti chu iem a umzie ti kha ei hriet chieng a ngai nawk ta a. Iem a na thil hung tlung ding a ti hi ti ei hriet thiem theina dingin, mihriemin Pathien dan a bawsiet a Eden huona Pathien le an inzawmna a lo chat ta a. Setana bawi a sala ei lo intang ta a, hi khawvel pumin. Chutaka inthawka Pathienin mihriemhai a sandam nawkna ding lampui hi lampui pakhat chau, chi khat char, rawngbawlna chi khat char in hlen suok thei a ni naw a. Pathien mihriema a hung inchang a ngai phawt a. Cross-a a thi a ngai nawk phawt a. Suol ṭhang lo taksa misuolhai ta dingin thlana a lut chil a ngai nawk a. Thlana phum a ngai a. Ni thum nia thina hne lova tho nawkhai khawm kha la ngai pei a. Sandam ei ni theina dingin. Chu el chu ni lovin vana lawna Thlarau Thienghlim a aiaw hung tir thlak nawkhai a ngai a. Ringtuhai sukpiengthar dingin nungchang thar an lo nei theina ding le a thupekhai an lo zawm theina dingin Thlarau Thienghlim a hung tir a ngai a. Chu chau chu ni lovin, vana biekbuka vawizana ei hril ang khan, van biekbuk kuta bawl lo, Pathien bawl a khin. Ama ringtu suola piengthar, suola tlu nawk rawphaiin an sandamna chu an bohmangsan ta nawna dingin, a kuoma an hung kir nawk hun peia ngaidam an lo ni nawk theina dinga hrilpuitu sin a thaw kha a la ngai nawk a, rorelna hmaa a ngir pek a la ngai a. Mihriemhai sandam an ni theina dingin. Chu zoa chun khawvela a tlansahai lam dinga hung nawk a ngai a. vana mi ṭhuoi dingin. Chu zoa chun a sandamhai popo chu vana Jerusalem thara a sie nawk a ngai a nih. Chuonghai chu thil hung tlung dinghai chu a nih, a tak tak chu. Chu hlimthla ruk chu thiempuhai kuoma chuong thil hung tlung ding Isu'n rawng a hung bawl tung char char dan ding chu a lem le a hlimin, practical scene drama ang deuin, zekhelin thiempuhai khan rawngbawlna sin an lo chel ve a. Chuonghai chu thil hung tlung dinghai hlim tiin ko a nih. Hienghai hi Isu hung thaw ding vawnghai chu an ni ta a. Hienghai hi a tak taka Isu'n a hung hlen suok dinghai chu an ni ta a. Chu chu a hung thaw hmain thuthlung hlui huna khan Adama inthokin Pathien Naupa tlantu Redeemer hung ding chu nghakhla takin sun tina an lo thlir a. Chu chu an ring a ni chun an ringna suklangnain thaw ding an nei ta a. Chuong Isu Krista misuolhai ta dinga hung pieng a ta, cross-a thieng a ta, a taksa suol ṭhang lo chu ei ta dingin thlana hlan a ta, thina hnen tho nawk a ta, Thlarau Thienghlim hung tir a ta, vana lawn a ta, hung kir nawk a ta, Jerusalem-a mi ṭhuoi nawk a ta tihai popo chu an ring a ni chun, an ringna suklangna dingin thaw ding an nei ta a. Chuong thil hung tlung dinghai hlimthla chu an thaw ding a ni ta a. Pakhatna chun Kalhlen Kut, a hun bi taka Nisan ni 14-naa kum tinin an nei ding a ni a. Chu chun Isu Krista ei ta dingin cross-a a thi ding a nih ti a lo inentir a nih. A var tieng panga ziek hi a hlim, a lem pei chu a ni a. A enga ziek hi a tak tak chu a ni ding a nih. Chu dawt nawka chun beichawl ṭhang lo kut an lo hmang nawk ta a. Chu beichawl ṭhang lo kut chun Isu Krista taksa suol ṭhang lo ei ta dinga pek ding, hlan ding chu a lo entir a nih. A dawt nawka chun ra thar inthiel kut an nei nawk ding a ni a. Bu hmin an lak hmain a hmin hmasa phal khat hung la khawm an ta. Chu chu bu at tak tak hmain a hmin hmasa phal khat char kha hung lang an ta. Pathien hmaa then thilhlana an hlan ding a nih. Chu chun iem a na a entir ei ti chun, Isu Krista thina hnea a tho nawkna le Isu ruola sandam nauhai khawvel bu at hmaa hung tho hmasa bik, hnuoia inthoka tlan ta thuthlung hlui hun laia Pathien sun tina Pathien mi ruot bikhai, Isu Krista a tho ruola thlana inthoka hung tho dawk nawkhai kha a entir a. Chutaka inthok chun ra thar thil then inhlanna inthok khan chawlni voi sari tiem an ta. Chawlni voi sari chu chawlkar khata ni sari a um leiin chawlni voi sari chu voi 49. Chu chawlni zing a zing nawka chun an thaw ta a. Chu chu a 50-na a hung ni ta. Chu chun Isu Krista a tho nawk hnunga Pentecost ni, Pentecost ti chu a 50-na a lo ni ta a. Thlarau Thienghlim hung tlung ding a lo entir a nih. Chu chu a tak chu hi tieng pang pei, a enga ei ziek pei tieng hi a ni a, thil hung tlung ding kha. Chu hung entirtu a lim chu a var tieng pang peia ei ziek hi a nih. Chuongchun tawtawrawt kut an hmang nawk a. Rorelna hung um el ding, tukhawmin ka hriet ve reng reng nawh tia sun lam an siem nawna dingin ram puma inralringna thucha puong a ni a. Chu chun iem a na a entir ei ti chun, rorelna hung um el a ding le chu Isu Krista hung el ding a ding chun mi popohai lo inpeina dinga Thlarau Thienghlim sinthawna inralringna thucha puongna kha a ni a. Chuongchun tlanna ni tia ei hril, zani zana ei hril thla sarina ni 10-na ni, Atonement Day, Yom Kippur an tia kha, van biekbuka Isu Kristan ei aiawha ro a mi rel pekna le a mi ngir pekna ding rorelna kut a lo inentir a nih. A tawp taka ding chun an sinrimin ra popohai an sik hnung chun ram hnuoia chun sawlbuk an va siem ta a. A ni khatna ni chu Sabbath ni anga hmang ding a ni a. Chuongchun ni sari hlim takin an va kut a. A ni riet ni kha Sabbath ni anga hmang nawk ding a ni bawk a. Chu chu Bawkte Kut an ti a nih. Chutaka chun hlim naw awi a ni naw a, lenhmui zarhai le tumkauhai chawiin, hnena chu lawmin, kum tluna an sinrimna an chawlsan ta a ni ti inhriettirna dingin, hlim em emin chawlkar kuthai chu hmangin an va lam dul dul hlak a nih. Chu chun iem a na a entir ei ti chun, Jerusalem thara hnena tumkau chawia, Salem thar ei fang hun ding, hi khawvel susuolna khawvela ei sininrimna ei chawlsan hnunga mi ṭhuoi dinga Isu Krista a hung pha le, Jerusalem thara hlimna tawp lo, Jerusalem thara hlim tawp ṭi lovin, hnena tumkau chawiin, Salem thar ei la fang hun ding tina a ni a. Hieng po pohai hi Isu Krista chauin a hung sukhlawtling thei a nih. Hi a lem le a hlim rawngbawlna tieng panga hin Isuin chanvo a nei naw a. Hi hi chu hnuoia thiempuhai le rawngbawltuhaiin thuthlung hlui huna khan a lem le hlim rawng an lo bawl a ti kha a ni ta a nih. A tak tak rawngbawlna ei tia hin, Isu Krista cross-a a thinahai dam hi mihriemhaiin ei thaw ve thei ta naw a. Suol ṭhang lova thina, thlan thim zu lut chilnahai dam kha mihriemhaiin a thaw zo nawh. Isu chauin a thaw ding a nih. Thina hnea misuolhai sandamna dinga thlana inthoka hung tho dawk nawkhai khawm kha mihriemhaiin ei thaw ve thei naw a nih. Pathien Naupa chauin thina a hne a nih. Thlarau Thienghlim hung tirhai, van rorelna hmaa hrilpuitu sinthawhai, Jerusalem thara mi sihai kha hnuoi thiempuhaiin an them phak ve ta naw a nih. Kha kha chu a tak tak kha Krista ta a ni a. A lem le hlimthla rawngbawlnahai ruok kha chu thiempuhai, thuthlung hlui huna thiempuhai chan a nih. Chuong po pohai chu Isu Kristan Tetelestai a tia, a lu a kuna a hrang a hang chat char khan, a lem le hlimthla rawngbawlna po pohai kha a tawp ta ti ei hriet a nih. Pathien biekin biekbuk puon zar a hung thler rul rul khan, inthawina le hlimthla rawngbawlna hapta lailung taka a suktawp ding a nih ti Danielin a lo hril lawk ang khan, kha hapta nuhnung a lai taka Isu Krista Messi chu cross-a sukhlum a lo ni tak khan, inthawina le thilhlan po po mihriemhaiin a bata an bat tlat, kuthai le kut nihai, kut fak le dawnhai, thilhlan reng renghai a bata an bat tlat kha, Mosie dan lekhabua inziek kha, Isu Krista thi chara inthok khan cancel a nih. Chuleiin chun Kalhlen Kut a lem a hlim lo hmang bungbar kha a ṭul ta naw a. Ei Kalhlen Kutna ding Krista chu a takin an that ta si a ti a nih. Pathien chu inpakin um raw se. Chuongchun cross-a dan banghai chu ienghai am a na ei ti chun, Mosie dan hlimthla rawngbawlna ei tihai kha kut ni le vangthlahai po po, inthawinahai, Israel hnam vobieknahai, sertan danhai, phuba lak nghalna dan, nakie va ei hrilhai po po kha a lo ni ta a nih. An leh cross-a khan ieng dan am a bang ve naw ti kha ei inchuk a ngai ta a nih. Krista chu ei ring ta chun, Krista leia mi fel ei hung ni ta chun, dan kha a lo tawp ta, Krista chu dan tawpna a nih ti Paulan a hung hril hin, kei naw chu Pathien dang nei naw rawh a ti hi a tawp ta tina a ni am ti ei inchuk a ngai ta a nih. Pathien thu ei hriet chieng a ngai ta. Ngun taka Bible ei inchuk tung pei chun ei hriet chieng pei ding a na. Pathien dan thusawm pek kha iengti kawng khawmin a bo chi a lo ni naw a. Chun hriselna ei inchuk a, vawizan khan zan tin ei inchukhai kha, thuthlung hlui hun tieng panga chun hrisel hi a ṭha a. Isu Krista cross-a thi inthok kha chun hrisel hi a ṭha ta naw reng reng ti la awi in ti. Khang tieng pang kha a ni ve nawh. Chun cross hma tieng panga kha chun Pathien kha thienghlima thienghlimna a ngaina a. Isu Krista cross-a thi tak hnung chun thienghlimna hi a dit ta naw reng reng ti inla awi in ti. Hriselna danhai le thienghlimna danhai hi cross-a khan thai bo an ni ve nawh. Hlimthla a khan an ṭhang ve naw leiin. Chuong ang bawkin sawma pakhat Pathien le ei inleichinna le thawlawm thilpek, ei thilpekhai ei lawmzie, Pathien rawngbawlna sunzawmna dinga ei thaw hlakhai hi chanchin ṭha puongdar a ṭul sung chun a tawp ve thei nawh, cross-in a thai bo ve nawh. Amen. Hieng ang danhai hi iengti zawng khawmin cross hlimthla a ni ve naw leiin, Pathien dang nei naw rawh tihai hi hlimthlaa a ṭhang naw a, inru naw rawh, uire naw rawh tihai dam kha cross hlimthla khan an ṭhang ve naw a. Thusawm pek ei ti kha a bik takin iengti kawng khawmin a tawp ve naw ti hi ei hriet ding a nih. Amen. Cross-a dan a bo ta, dan zawm a ngai ta nawh, tiin pa pakhat chun a mi hung sel zar zat a. An le iem a na in pastor kha, pastor a nina an hlip pekna ringawt kha a san ka ti a. Ama kha chu a uire a, a ti. Uire naw rawh tihai dam chu cross-a a tawp ta an nawm a nih, thusawm pek a tawp ta in ti si chun, tiin ka hang dawn let a, inzarak loin, he, a ti. Cross-a dan a tawp ta ti hin unau dittakhai, sie le ṭha hrietna fiem a inthawk ringawt khawm hin, hi Pathien thusawm pek moral law, Pathien mizie ziepui, a dan thienghlimhai hi cross-a a tawp ta hang ti el hi chu thil invetthlak tak a ni ti hi an lang a ni maw? Ei common sense ti el ei tih. Sie le ṭha hrietna narana inthawk khawm hin thil thaw awm a ni naw reng reng a nih. Chu dan chu bang ta ni sienla, zawm ngai ta lo ni sienla, tu lei that hmak hmak thei ta, hremna a um thei ta naw ding a nih. Ruk inruk khawm a thieng ta, uire khawm a thieng ta, Pathien dang nei khawm a thieng ta, chawlni bawsiet khawm a thieng ta. A rengin an ni vawng ding tina a nih. Nisienlakhawm Lal Isu khan hi dan hi chu iengti kawng khawmin a tawp thei nawh ti a hung hril a nih. Ti takzetin ka hril cheu hi, hnuoi le van hi a bo hma khat chun dan thua mi sunhan chite amanih, thaihang chite amanih pakhat khawm bo naw tawp a tih. A renga a tlung kim hma khat chun. Luka bung 16 chang 17-a, dan thu sunghang chite rek khawm a bo nek chun van le khawvel bohmang a awl lem a nih. Hi Pathien dan thienghlim hi vana Lucifer-in a do ei ti kha zan hmasa taka. Hi bawsietna leiin vana indona hung suok ta a. Zawm kher kher a ṭul nawh tihai po po kha vana inthawkin hnawt suok an lo ni ta a. Chu chu Eden huona Setan bawk chun mihriemhai kuoma hi dan bawsietna lampui hi a van hraw tir nawk a ni kha. Thi naw tawp in tih tiin, nisienlakhawm chu dan bawsietna lei chun Evi le Adamhai khawm chu hnawt suok an lo ni nawk ta a. Pathienin lunginsietnain mi hung tlan let nawk hram naw sienla chu, chatuona bohmang sawng ding, chatuon meidila tla ding ei lo ni ta a. Chuleiin chun Paula hin Rom bung 13 chang 16-a, dan hretu ringawthai chu Pathien mithmuin mi fel an ni naw a, dan anga thawtuhai chu mi fela tiemin an um lem a nih. Pathienin ka chanchin ṭha hril anga mihriemhai thuruk Isu Krista hmanga a ngaituo ni chun chuong ang chu ning a tih, a ti nawk lawi bawk si a. A chang le dan chu an hmang ta, a chang le dan chu an hmang ta, tiin mi tam tak an buoi pha hlak a nih. Nisienlakhawm buoi a ṭul nawh. Pathien dan le Mosie dan kha ei hriet ṭhe a ṭul lem a nih. Pathien dan le Mosie dan iem a na a danglamna? Timothe pahnina bung 2 chang 15 hin, sinthawtu, thutak thu fel taka ṭhe thiemtu ta ding chun inzak ding a ni naw angin, Pathien ngaia pawm tlak ni dingin ṭhahnem ngai raw se, tiin a ziek a, a Hmar ṭawng ziek hi tlawmin a umzie, a meaning an hmang met a. A sap ṭawnga khan, "Study to shew thyself approved unto God, and a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth," a lo ti a. A umzie chu, nang chu Pathien pawmpui tlak sinthawtu mani sin inzapui lo, thutak thu indik taka thlir feltu ni dingin inchuk tum hlak rawh. A umzie chu, rightly dividing the Word of Truth. Pathien thutak hi a nina ang taka ei ṭhe fel a, ei thlir fel naw chun, ei chawmpawl vei chun, ei inpalbui ngei ngei ding a lo ni a. Pathien dan thu sawm pek le Mosie dan cross-a tawp ta hi ei hriet ṭhe naw chun, Pathien dit em em le Pathien ring em em si hin ei fe suol ding a nih. Pathien dan chu Pathienin a kut parin a ziek a, hi in hmu a, bung le changhai. Lungpheka, lungphek pahnia a ziek a. Pathien thuthlung bawm sunga a sie a. Chu chu mi popohai ta dingin a poimaw. Tuolthat naw rawh tihai dam hi. Chatuona dinga bohmang naw dinga Pathienin a rorelna dingin a lo siem a ni a. A van sawrkar dan ti ngai tih. Chun Rom bung 7 chang 14 khan, Thlarau tieng thil a nih a tih. Pathien chu thlarau a ni a, a dan khawm hi thlarau tieng thil a nih. A ṭha famkima hringna a siem ṭha. Khai aw, Mosie dan hang en ve nawk ei tih. Mosie dan chu iem a na, Mosie ziek a ni ve thung. Lungpheka mani a ziek a ni nawh, lekhabua. Scroll, savun lekhabu ziel mia. Bawm sunga an sie am, an sie nawh, bawm sira. Mi popo a huop am khang rawngbawlna hlimthla sertanhai dam khan. A huop nawh, cross hma tieng panga Israelhai ta dinga a pek a nih. Hlimthla rawngbawlna kha chu cross-a tawp ding a ni a, chatuon a dei ve nawh. Hlimthla a nih Kolosa bung 2-a. A ṭha famkim nawh tiin Hebrai bung 10-a ei hmu. Pathien dan chu Pathien thuthlung bawm sunga hin a um a. Mosie dan chu khawlam a na um, bawm SER sira a nih. Hriet ṭhe an tak naw ti ro. Nisienlakhawm Mosie dan tia ei lam rawp hlimthla rawngbawlna dan a chuongnahaia khawm khan Pathien dan le thu sawm pekhai chu a ziek kai ve ṭeu tho. Thil ṭha tak takhai khawm a ziek ve tho a, chu chu Lalpa dan bu ti khawmin an ko ve tho a nih. Nisienlakhawm an ang naw deu. Pakhata kha chun 10 char a chuonga thu sawm peka kha chun lungphek pahni an ziek a. Mosie dan ruok hi chun thaw naw rawh, thaw rawh, thupek tinreng dan 600 chuong lai a um a nih. Chutaka chun cross hlimthlahai khawm kha a ṭhang sa a. Deuteronomy bung 31 chang 26-a, hi dan bu hi la unla, in chungchang thua hretu dingin Lalpa in Pathien thuthlung bawm sira sie ro, a ti a. Chun tlanga inthok chun ka fe thla a, lungphek chu ka bawm siema chun ka sie a. Lalpan thu mi pek angin chutaka chun a um zing a. Pathien dan thu sawm pek ruok kha chu bawm sunga. Mosie dan ruok chu bawm sira. Ieng leiin am a na Mosie dan kha a lo ṭangkai ve ei ti chun, Galatia bung 3 chang 16 inthoka 19 ei en khan, hi taka hin ka hung sie hman ta naw a. An leh dan chu iengtizie um am a na tiin Mosie dan kha a ti a. Pathien thupek dan 10 bawsiet hi suol a ni zie suklang dingin thutiem belsana a ni a. Thutiemin chi thla a ti a hung hmaa hmang ding vantirkoin palaihai kuta a pek a nih, a ti a. Pathien dan bawsiet hi suol a ni zie suklang chieng dinga hieng ang Mosie danhai hi belsa an nih. Bawsiet hnunga hung um chawp an nih. Thu sawm pek ei ti ruok hi chu bawsiet hma deia lo um a ni a. An leh ringna lei ngawtin dan chu iengkhawm ni lovin ei siem el am a ni, teu lo ve, dan chu ei suknghet lem hman a nih. Lal Isu Krista ei ring leiin dan bang ta a um a, chuonghai chu inthawina dam, kut ni dam, kut fak le dawnhai, sertanhai dam, phuba lak nghalhaina dan, Israel hnam vo bik nia inhriet tlatnahai, Ephraim an mi la dit tak, Mizohai Ephraim thla ei nih, lansui Israelnahai dam kha Pathienin ienga khawm a ngai ta naw a, cross-a a thai hmang ta ti ei hriet a. Amiruokchu Pathien thu sawm pek ruok hi chu sunhang pakhat a bo nek chun, iem a na bohmang awl lem a ti kha. Van le khawvel bohmang a awl lem. Vangai tlanghai khawm suk bohmang thei naw hin Pathien dan hi a bo ta ei ti ngam diem a nih. A bo thei naw leiin Isu Krista khawvela a mi tlan dinga a thi a ngai lem a ni kha. Chun nangni in bawsietnahai le taksaa sertan nawna leiin thi in lo ni a. Nangni ngei chu ama le a sukhring cheu in ni kha. In bawsietnahai popo a ngaidam a. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um, a mi kal hlaktu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a. Fak le dawn chungchanga insel lo ding, kut ni thla thar thua a tihai popo kha. Kha Isu Krista cross-a a thi a inthoka a hung nawk chena a rawngbawlna ding lo entirtu dinga, hlimthla rawngbawlna dinga an lo hmang beram sa fak le dawnhai, uoin an lo hlan fak le dawnhai, a fa thieng le thieng naw an um chungchanghai kha a ṭul ta naw e a tina a ni a. Vawizana i dal le alu fakhai hrilna kha a ni nawh. Vawisuna ei kelsa le bawngsa ei fakhai hrilna kha a ni nawh. Isu lo entirtu dinga an siem, a rawngbawlna lo entirtu bik kha, hlimthla fak le dawn chungchanga insel buoina kha cross-a a tawp tak leiin a ṭul ta naw ve tina a ni a. Kristien ṭhenkhathaiin Kristien thuringhai le Judaism-hai la kawpin, Isu Krista hi Pathien Naupa a ni ti ring siin, Kalhlen Kuthai hmang an la nuom a, Pentecost Kuthai hmang an la nuom a, kuthai popo kha hmang ṭulin an la hriet a. Judahai khu chun kut an la hmang zing a, Israel ram kan zu fe laihai khawm khan kan zu hmu a. Ieng lei am a na Judahaiin kut an la hmang zing, Bawkte Kuthai dam, Pentecost Kut dam, Kalhlen Kuthai dam ei ti chun, Lal Isu Krista cross-a thi kha Yahshua Messi a ni nawh an ti tlat lei a nih. Tukhun Messi an la nghak ngat ngat a, ṭapna banga nitin an la ṭap a. Tlantu, Redeemer hung ding Pathienin a ruot kha Isu kha a ni nawh, kha kha chu thingrem siemtu naupa mei mei a nih. Pathien Naupa tak tak Messi chu a hung ding a nih tiin an la nghak ngat ngat a, tu chenin nitin an la ṭap hlak a nih. Chuonghai chun kuthai hi la hmang pei sienla khawm a awm e. Isu Krista rawngbawlna la hung tlung ding hlimthla a ni tlat leiin. Nisienlakhawm Lal Isu Krista kha ka ta dingin cross-a a thi ta a nih ti ringtu ni bawk siin, kut lo la hmang, a hlimthla rawngbawlna lo la ti chut chuthai, lo la sawngbawlhai kha, sertanhai ṭula lo la ngai tlathai, Israel mi ni lungawipui tlat tumna popohai kha, Lal Isu Krista ringtuhai ta ding chun cross-a a thai hmang ta, a mi ti pek ta lem a nih. Amen. Chuleiin chun vawisunin kut i lo hmang a, Nisan ni 14-na ruoi i lo ṭhe nawk a, Kalhlen Kuthai dam kha i lo tuihnum nawk a ni chun, iem i tina ning a ta, Messi a lo la hung thi ding i tina a nih. Isu Krista hi a thi ta ti i ring am? A ring po, Isu Krista kha Pathien Naupa a ni a, ka ta dingin cross-a a thi ta ti ring po ban phar lawk ei tiu. Amen. Chuong chu a ni chun a hranpaa Kalhlen Kut lo hmang buoi a ngai ta naw a. Ei Kalhlen Kutna ding chu AD 31-a Calvary-a khan an that ta Krista ngei chu. Amen. Chu chu miin lungrila an lo ring hin, sun tina mihaiin mani hun cheta, kha Krista kha ka ta dingin ka Kalhlenna Kut ding a lo nih, a thisen ngei khan thiem a min changtir ta a nih ti ei ring hin, Kalhlen Kut indik taka ei lut a nih. Chuongchun Krista cross-a a thi a inthok khan, Kalhlen Kut tak taka khan ei hang lut tung pei ta a. Bei chawl ṭhang lo khan iem a na an entir ei ti chun Isu Krista suol ṭhang lo taksa kha an entir a. Chu chu ei ta ding cross-a inhlanin a um ta a. A hranpaa bei chawl ṭhang lo kut lo siem bungbar kha a ṭul ta nawh. A lem le hlimthla tieng pang kha a ṭul ta nawh. Kha kut tak tak, a tak Krista ta, Krista chanvo tieng pang kha ringnain ei va chel el ta a nih. Chun thina hnen thlana inthokin a tho nawk ta a, tuk thumnaa. Ama ruolin mi thienghlim tam tak taksahai khawm kei thoin thlana inthokin an lo um a. Khaw thienghlima an inlar tung ta kha a ni a. An lut ta kha a ni a. Chuleiin chun a lem le hlimthla rawng lo bawla bu phal khat leileta inthoka hung chawia hung thenhai kha a ṭul ta nawh. I then pei reng reng am a nih? An vet thlak taluo a nih. Khang ang dan popohai kha cross-a a tawp ta. Dan sukbangtu Krista kha dan suktawpna, the end of the law a ti kha a ni ta a nih. Khang ang danhai tawpna kha a ni ta a nih. Sienkhawm kha khan Pathien dan, kei naw chu Pathien dang nei naw rawh ti kha, chuongna thusawm pekhai tawpna kha a ni ve nawh. Chu chu ei ṭhe fel thiem chun ei buoi ngai naw ding a nih. Chun Pentecost nia Thlarau Thienghlim a hung bur ta a. Kha kha Pentecost kutin a lo inentir a tak tak chu a hung ni ta a. A lem le hlimthla hi lai lo sukbungbar a, Pentecost kut ruoihai lo ṭhehai kha, lo thaw kul velhai kha a ṭul ta naw a. Thlarau Thienghlima inthawka piengtharna i lo nei char khan Pentecost kuta i lut ta tina a nih. Amen. Chuongchun Isu Krista chu tuhin van biekbuka Pa hmaa mi hrilpuitu sin thaw dingin vana ngei lut ta lem, Hebrai bung 9 chang 24-a ei hmu a. Chuleiin chun rorelna hmaa ei ngir mek ta a. A hranpaa tlanna ni kut Yom Kippur hi hnuoia lo hmang kha a ṭul ta naw a. Thla sarina ni 10 nia puithiem lal tak biekbuk sungril taka um laiin Israel mipuihaiin tuola thiempu lal tak ṭhang lovin bawkte kut an lo hmangsan thei am? Tu am a na hrie? A thei nawh. Tuhin ei thiempu lal tak hi khawlam am a na um, Isu Krista hi? Maw, khawlam am a na um? Vana ti ringawt ka lung a awi zo nawh. Van biekbuka ti ringawt khawm ka dit tawk nawh. Hmun thienghlim taka Pa hmaa mi hrilpuitu ei ukil ringum niin a ngir mek ta a. Chuong laiin ei thiempu lal tak ṭhang lovin hi hnuoia a lem le chi dang danghai kha ei lo thawsan a thieng naw a. Amen, ei hriet thiem am? Mi ṭhuoi dinga hung kir nawk pha le ama ngeiin a vanrama mi ṭhuoi ta Jerusalem thara, ama rawiin bawkte kut ei chen ta ding Jerusalem thara a tak takin. Hallelujah! Chuleiin chun Isu Krista chu a ring taphawthai ta dingin felna an hmu theina dingin dan sukbangtu a tia kha thusawm pek hi ni lovin, hlimthla rawngbawla nakie ta ei hrilhai kha a ni ti ei hriet a ngai a nih. Mihriem kuoma indik awm taka inlang lampui chu a um a, amiruokchu a tawpna chu thina lampui a nih ti hi Bible-in a min hril a. Isu Krista cross-a a thi ta a. Kha kha ring el a hun, dan zawm a ngai ta nawh an hang ti pup pup el khan awi um ve khawp el. A hriltuhai kha an thiem ve riau si a. Nisienlakhawm thina a nih ti ei hriet ding a nih. Hosea bung 4 chang 6-a, ka mihai chu hrietna tlaksam leiin sukbohmang an nih. Hrietna chu i dit naw leiin kei khawma thiempu i nina a inthawk chun hnawl ve tang ka che. I Pathien dan chu i theinghil leiin kei khawmin i nauhai theinghil veng ka tih. Pathien mihai hrietna tlaksam taluo lei hin ei bohmang thei. Chuleiin chun tirko Jakoba chun cross hnung tieng panga, tukhawmin dan zawm kim sienla khawm kawng khat a suksuol si chun a rengin suksuol a nih a ti a. Uire naw rawh titu chun tuol that naw rawh a ti bawk si a. Chuongchun uire naw la khawm tuol i that si chun dan bawsetu i ni ta hrim hrim a nih a tih. Hi Pathien dan pakhat chau khawm hi unauhai vawisun hin bawsiet theina permission a mi la pek naw a. A lunginsietna leia sandamna dawngtuhai hin mi hmangaitu, mi lunginsiettu, ei hmangaina suklang vena ding hin nangnin in mi hmangai chun iengtin am a tih? Ka thupekhai zawm in tih a ti hi. Hmangaina chun thupek zawmna a mi ṭhuoi lut ta. In ungsan hi a ṭha nawh, chawl tlawmten beitlang chu a zawp suo vawng hlak ti in hriet naw am a nih? Beihlawm kha dawidim tlawmte hang pawla a renga lo fang suok vawng ang hin, Pathien dan pakhat chau kar tina bawsietna hin a rengin thiem naw a min changtir thei a nih ti mi hriettir a nuom a nih. Amen. In Isun an kuoma Farisaihai le Sadukaihai chawl a inthawk chun inveng unla, fimkhur ro a ti a. Inchuktirhaiin an hriet thiem naw a, bei kan chawi naw an ti he hu a. Ieng lei am a na bei kan chawi naw dam in ti a, Farisaihai dawidima inthawkin inthier fihlim ro a hang ti khan, chu char le bei chawl ṭhang lo laka fimkhur naw dingin a ti naw a. Farisaihai le Sadukaihai inchuktirna a inthawka fimkhur lem dingin anni an chuktir a nih ti an hriet ta a. Unau dittakhai, inchuktirna indik lo pakhat chau khawm hi dawidim angin a ṭium a nih. Pakhat chau khawm hin a mi suksiet thei. Chuleiin chun Malaki bung 2 chang 8-a, nisienlakhawm nangni chu lampuia inthawk chun in pet hmang a, dana chun mi tam tak chu in insuitluktir a, Levi thuthlung chu in suksiet ta a nih. Sipaihai Lalpa chun a tih. Pathien thu dana hin thlei bik ei nei a thieng nawh. A dang pakuo i dit a, pakhat dit naw bik i nei a ni chun hlem i nih tina a nih. Hlem ka nih ei la tina a nih. Pakhat chau bawsiet kha bua tur phul ang a ni a. Bua mazu hi hang ti lawk ei tih. Tur hlangin hang hrai ro. A fak naw reng reng a hang var ve khawp el a. Amiruokchu hmepawk inhnik taka khan, sa hmepawka khan, tur tlawmte kha ei hang phul a, ei chawk bo ta vawng a, tur rim khawm inlang ta lovin. Chuongchun khawlam amanih bunker-a dam ei va sie a, an lo fak vawng ta a. A zinga vel chun an lo thip phung hlak a nih. Setan hin khel hlangin a mi hlem thei naw a. Thutak kara a thlawna sandam ei ni ti inchuktirna kara khan, tur chi terek inchuktirna dik lo dawidim hi a hung phul hlak a. Chu chu vawizana ei subject tak hi Christian-hai a hlemna hrat tak pakhat chu a ni a. Cross thuruk hmangin hai hawng a lo ni ta a, Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin chun Isu Krista ei lo ring leiin dan ei bawsiet thei ta tina a ni naw a. Krista ei lungrila a chen char a inthawk hin dan zawmna Pathienin hringna thar a mi pek ta tina a nih. Hi thutak ei lo hriet thiem seng theina ding le a taka changtu ei lo ni vawng theina dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen.